mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuku katulengwa twabasikale kabuku kakalembwa aba AW jitauka mwiki yamana twakali kulanganya chibalo 10 kokuti mubuzo wakwasuno tulalanganya chibalo 11 yasansirwa chelo nsima umwi wa nsiku mbovu mbwakachita wakachita kuti abone kuti pakaintu pakwe pajula nsima walonkubweza deha ya musali nkulinenga munwe amane kulinenga bulowa wasansira kunsima gabata mubwene nkabela kumane atekwa amulange nobenzuma yasansirwa chelo nsima bonse bakareka kuliya nsima eyo walo atekwa mebo ndailiya kambo mebo ndimu pati twakali kule naposera muntu swe inga wafukal kwe oyi muntu wakali kuchita kalengwa amazuba liyonse bana bakwe bakali kuleka kuliya akambo kakali kubajenga kuti yasansirwa chelo nsima umwe buzuba chitana bakamubona kuti tehi bulowa bwajelo ngulinenga pamunya bakamusinsa kapati nenzala twilenga ijisi tushimyo tunji tutabaliki pe nolemba limwe nkwide kulega wakatala noziboya mukamambo atugole mponawa atukakuswangane ali munhwiki ibola mu chibalo 12 mbubo